Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Алай йис кьетӀен йисарикай сад яз, Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 150 йис. СтӀал Сулейманан тӀвар райондиз гайидалай инихъди 50 йис. Ва и район тешкил хьайидалай кьулухъ 90 йис къейд ийизвай вахт я. Къе виликан Куьре, гилан Сулейман-Стальский районда аваданлу хуьрерикай сад тир, вичихъ еке тир векилар акъатай хуьрерикай сад тир Куьрхуьрел мугьман хьанва Адилов Азим стхади ва Назир стхади Гагадиев таниш хьун паталди. Чаз Куьрхуьр лугьуз ван хьана, гьам тарихдани Куьрхуьр яз ама. Гьа са вахтунда и тӀвар акьалтунин себеб, ам вич авани кьилелай кӀунтӀарал алаз, са шумуд чкадал дегиш хьана, и хуьрел Куьрхуьр лагьана тӀвар акьалтна. И девирда и хуьряй зурба тир векилар акъатна. Къачун чна Куьре Мелик, ам тарихда гьатна, къецепатан душманар атай вахтунда адаз еке гьуьрмет, адан гафуна атӀузвай кимя, гьам муьтӀуьгъ тахьайла адан вилер акъудна залумри. И хуьре советрин гьукумат жедалди, КӀири бубадин девирда сифтедай ихьтин акси хьана, гуьгъуьнай дустар хьана, Гьажи буба лугьудай ихьтин викӀегь инсанар акъатна. Адалай гуьгъуьниз советрин гьукумат хьайи вахтунда рагьметлу Гьажи Бабаева и авани кӀунтӀал алай, гьакӀни яд гъизвай азабдик квай и хуьр дугуниз ивидна, шегьердин къайдада хуьр тешкилна, и хуьруьн къене еке тир ихьтин имаратар, гьабур клубар, контурар, школаяр, ибур эцигна, и хуьр вини дережада авай хуьрерикай сад яз гьисабзава. А са вахтунда советрин гьукуматда илим, чуьнан кьве касни пудни муаллимар яз гур чна рикӀел хкана кӀанда, Бабаев Азим стхади, атӀа советрин сифтегьан девирда педучилище, педуниверситет гьабур авай вахтунда алимар яз ихьтин ам хьана, адалай гуьгъуьнизни хейлин ини векилар, тӀвар-ван авай машгьур инсанар хьана. Заз малум тирвал, Азим Адилов заз гьам фадлай чизвай кас я, зун Агъа СтӀалдилай Кьасумхуьрел къвез, 3 километр зураз, Азим стха ва адахъ галай ярар, юлдашар Кьасумхуьрел, Куьрхуьрелай къвез кӀел авур ксар я, гьадалай кьулухъ чун и хуьруьз атай арада шад межлисра иштиракзавай инсанар я. ГьакӀ хьайила заз гьадахъ галаз Гаджиев Максим стха хейлин вахтара районда жавабдар къуллугъар авурди я, гьадахъ галаз гьуьрметлу я. Ина гзаф ава, ина им зи хтулар авай хуьр я. ГьакӀ хьайила заз, Назир стха, квевай ихьтин са куьмек кӀанзава. Куьне залай самбар Азим стхадихъ галаз са тике фу тӀуьна. Куьне санал школара тарсар гана. Куьне вири хуьруьн ацукьун, къарагъун, иштирак авун, общественный кӀвалахра иштирак авун авайди я. ГьакӀ хьайила Азим стхадикай кьве ихтилат на лагьана кӀанзава заз. Лугьуда ман, Сажидин муаллим. Азим муаллимдихъ галаз заз кьисмет хьана 1973 лагьай йисалай гила геждалди санал кӀвалахидай. 73 лагьай йисуз зун и хуьруьн школадиз хтайла, муаллимвилиз хтай вахтунда, патал хуьряй хтай тир зун, Азим муаллимди уже кӀвалах ийизвай чи школада. Сифте йикъалай таниш хьана Азим муаллимдихъ галаз, заз вуч бегенмиш хьана лагьана хьайитӀа, гьадан порядок, адан дисциплина, адан тарсариз гьазур хьун, вуч тухунин къайда, хуьруьн къене, куьчеда, аялрин арада заз сифте йикъалай бегенмиш хьана. За са тӀимил вахтарилай гьадахъ галаз муаллимвални авуна, ахпа зун завучни хьана школадин. Ахпа гьа завучвилелай гуьгъуьниз зун директорни хьана. Ай, зи девирда Азим муаллимди и вичин тарсарилай, вичин гьазурвилелай къецяй общественный кӀвалах гзаф ийидай. Ам общественный кӀвалах ийиз акурди секретарь первичной партийной организации хьана школада. А девирда секретарь первичной партийной организации завучдилай, директордилай вине тир. Яз общественный кӀвалах ятӀани, ну, партийный девир тир, руководство партиядин тир. ГьакӀ хьайила чна, эгер са тӀимил кьван отклонение аваз хьана хьайитӀани, заз, директордиз, зун директор тир вахтундани Азим муаллим чаз яваш хьиз эверна, дикъетдивди, аккуратно кваз куьмек гудай. Дуьз меслятар къалурдай. Дуьз меслятар къалурдай. Ну, Азим муаллимдикай за гьа самбар ихтилатар жеда, ма самбар ихтилатар жеда. За лагьанай, сад лагьайди гьадан порядок. Ам атана, виридалай вилик школадиз къведай Азим муаллим. Вичин урочный планар вичин столдал эцигна, адаз партийный вичин стол авай тир. Даже Азим муаллим алачир вахтундани и учителар, вахъ килиг кван, гьикьван аккуратный планар ятӀа. Идан чкадиз килиг кван, им гьикӀ аккуратно атанватӀа лугьуз, ибуру пример къачудай Азим муаллимдилай. Куьрелди образец тир гьам, школадин къене образец тир. Тарсуниз фейи вахтунда Азим муаллимдиз тарсунай къецел экъечӀна чидай кас туш. Аялрихъ галаз от начала до конца Азим муаллимди кӀвалахидай тир. Адаз са бязи гилан девирдани белки авай муаллимар папӀрус чӀугваз экъечӀда, са багьна авуна экъечӀда, ихьтин адаз завучди, директорди эверайтӀани, тарсунай экъечӀдачир ам. За са сеферда адаз акъудиз кӀан хьана, я Назир муаллим, лагьана, тарс туна зун, ам экъечӀ жедай туш лагьана, аялар алайда. Гьахьтин строгий муаллим тир. Ну, гила а порядок вири хьана, действительно, гьада биология тарсар гайи аялрикай, чи школа куьтягьайбурукай, гзафбурукай хьанва ма учёныяр, агрономар и так далее. Но гьа биологиядин рекьиз гзаф аялар фена. Биологияда докторарни хьана, кандидатарни хьана, ветеринарный специалистарни хьана, духтурарни хьана, гьа биологияда, гьада тарс гайи, гьада гьахьтин дерин чирвилер гузвай муаллим тир Азим муаллим. ГьакӀ хьайила гьадаз не только хуьруьн къене, школада, аялрин арада, вичи тарс гайи акьалтзавай несилди. ГьакӀ гьадаз районадини, администрациядини, муькуь вообще чӀехи органрини гьадаз внимание гана. Вири наградаяр, хъсан муаллимдиз хас тир, вири наградаяр Азим муаллимдиз ава. Старший учитель, учитель-методист, отличник образования, заслуженный учитель Республики Дагестан. Лап чӀехи наградаярни ава адаз. Министерстводи ганвай почётный грамота ава Министерства образования России, даже России туш, СССР амаз гайиди я. Ахпа адаз авазва, виридалай чӀехи награда авазва адаз, орден Трудового Красного Знамени ордендизни лайихлу кас я. Мубарак хьурай. Азим муаллим. ГьакӀ хьайила гьада тарс гайи аяларни хъсан, аккуратно, дисциплина авай вири аялар я. Гьа Азим муаллимдин хизан гьахьтинди я. Гьа вуч гьихьтин кас ятӀа, мугьман кьабулдай, хуьруьз атай кас кьабулдай, дердидикай хабар кьадай гьихьтин кас ятӀа, гьада аялрини гьахьтин кӀвалахар авурди я. Например, и чи хуьре эцигнавай мискӀин гьадан аялди, гьадан гадади Казбека эцигнавайди я. Школадин са кьадарди куьмекар Дербентда кӀвалахзавай Къадим стхади гузвайди я. Ва гьакӀ маса, маса кӀвалахарни ава, вири гила за гьа и передачада тикрар хъийиз жедач. Гьахьтин гьа аяларни гьада вичин адаллаз вердишарнавай хизан ава Азим муаллимдиз. ГьакӀ хьайила, гила Азим муаллимди 50 йисав агакьна школада кӀвалахна. Вичини чи районди 90 йис гьикӀ тамам жезватӀа, гьа Азим муаллимни гьа районди абур я, таяр я, куьрелди, таяр я, гьадани почти 90 йис тамам жезва. Ну, заз Азим муаллимдихъ вичин хъсандин, чандин сагъвал хьана кӀанзава, яргъи уьмуьрар хьана кӀанзава. Ва гележегдани чаз ихьтин передачайра иштиракдай йикъар хьурай Азим муаллимдиз. Чан сагъ хьурай вичин. Чан сагъ. Валлагь, Аллагь рази хьуй. Чан сагъ хьуй. На гила адаз 90 гана, за 180 йис гун хъийида. Исятда 90 йис ганвайди ма за, я хьи. Ахпа Азим стха, гила зун вахъ галаз рахана. Чухъ Кьасумхуьруьн юкьван школадин ученикар хьайиди я. Абдуллаев Рамазан башламишна, Салам муаллим Селимовна гечӀна, Рауф муаллимдикай башламишна. Ана Тажир муаллимар, абур гзаф, абур жа Султановар, муькуьбур, абур. Ну, любой идарадин кӀвалах алакъалу я руководителдихъ галаз. Гьа вядеда Кьасумхуьруьн средний школадин директор тир Абдуллаев Рамазан. Гьихьтин къамат авай вичиз, хъсан, аккуратно алукӀнавай, хъсан, аккуратно инсанрихъ галаз ихтилатай, ихьтин къайдаяр чидай адаз. Не только инсанрихъ галаз атай, потом, гьакӀа аялрихъ галазни. Азим стха, зун Кьасумхуьрел атайла, дахдиз ам чизва. Рамазан, чан хва. Як ваз, кӀарабар заз, идакай итим я лагьана. Са вахт атана, Абдуллаев Рамазан алудна, къуллугъдал маса зида. АтӀана представитель атана, рахай арада Сияр Магомедовнади гъил хкажна. Заз Абдуллаев Рамазан амукьна кӀанзава. Ваз вучиз? Адахъ вид ава лагьана. Директор лайих, амма адахъ къилих ава. Адахъ ахлакь ава лагьана. Гила гьакӀ хьайила, а муаллимар чаз чи бубайрихъ галаз сад хьиз играми я. Вуна гьа школа акьалтӀарна, ви и пешекарвал гьикӀ хкяна? Ни куьмек гана ваз, ви рикӀе гьикӀ акъатна, вуна нелай чешне къачуна? Зи кӀвале положение хъсанзавачир. Яни кӀвале гьикӀ хъсанзавачир лагьана хьайитӀа, кӀвале чӀехи кас авачир, дуьз рекье твадай, несигьат гудай, воспитаниедин кӀвалах тухудай авачир. ГьакӀ хьайила, завай а школа до конца куьтягьиз хьанач. КӀуьд лугьудай классдин первый полугодие куьтягь жедай кьиляй заз армиядай а вядеда тухузвай тир. Заз армиядай эвер гана, зун тухвана армиядиз, заслужитьна целый кьуд йисан къене военно-морской флотда, Севастопольда. Одновременно за ина, зи гьакӀ фенач, за куьтягьна вядеда ихтияр гузвай, эгер службада дуьз, аккуратно служить ийизваз хьайитӀа, абуруз вечерний школада кӀелдай ихтияр гузвай. Зун фена 10-й класс за куьтягьна, вечерняя школа для рабочей молодёжи на улице Суворова, вечерняя школа рабочей молодёжи номер 5. Вот, гьа икӀ за вечерняя школа куьтягьна, одновременно документар гана чи университетдиз. Эвел положение авай, эгер юкьвалай артух служитнаваз хьайитӀа, гьада положительно вступительный экзаменарни ганваз хьайитӀа, без конкурса, без конкурса ахъайзавай, демобилизовать ийизвай, рахкурзавай ма. Вот, зун ахъайна гьикӀ. Ахъайна хтана, заз русский язык сочинениедай кьвед хьана. Ну, по положению зун обратно мад хъфена, служба продолжатьна. И крейсер Ворошилов металлоломдиз вахкайла, хрущёвский девир я ма, линейный корабли рол гъвазмач гила лугьуз, гьахьтин герек авачир гьадисаяр хьана ма. Вот гьа вядеда чи корабль расформироватьна. Чун эгер тӀимил самбар служимайбур хьайитӀа, маса кораблируз амуна. А тӀимил вахт амайбур береговой частариз акъудна связан тир морфлотдихъ галаз. Гьа икӀ зун Нижний Тагилда Анатолий лугьуз са урус гада, чун кьве кас командироватьна город Саки лугьуз гъвечӀи Феодосия патару, ваз ваш гъвечӀи шегьер, санаторный шегьер я, аккуратный, гьана авазва аэродром, эвичӀнавай Черчилль, Сталин, Рузвельт. Вичин вывескани галаз. АтӀа девирни, гьана авазва танцплощадка, им городок вуч, гражданский ятӀани, то есть военный городок ятӀани, чӀехи пай население гражданский тир. Адетар, мехъерар, кьуьлер, допустим, вечерний ихьтин танцар, гьабур. Устроиться почти гражданский шей хьиз яшамиш жезва чун. Ина за служитна гьа и йисуз, 55-лагьай йисан декабрдиз, чун акатна указдик, Хрущёван указдик, вад йис эвичӀ хьайила кьуд йис, кьуд йис эвичӀ хьайила пуд йис лугьуда, гьахьтин указ акатна. Гьа указ бинедаллаз чун ахъайна. Зун хтана, ахпа зун гьахьна университетда, гьа за фикирзавай факультет, биологический факультетдиз, гьахьна зун заочно куьтягьна университет. Так, гила ваз никай ахьтин поддержка хьана гила? Поддержка заз вирибурукай хьана. Яни зи яр-дустарикай, зи хизандикай. Гьа гьана зи вахъ галаз дуствал авур инсанрикай, виридакай заз поддержка хьана. Даже зун по каким-то соображениям, обстоятельствам вечерний ада хьанач. Гьа университетдин куьтягьайла, чнани очень хъсан сдавать авурди. На единственный сад экзамен зи хъуьруьнвиярни ракӀарухъ болельщикар яз, на 5 сдали я ботанику. Шулер заз хабар кьазва МутӀагьир муаллимди. Гьада заз гзаф куьмекар гана, вучиз лагьайтӀа ам а вядеда практикада авай. Гьада кӀелзавай, ма четвёртый курсуна авай ам. Им ваз кӀвал, зун ксузвай чка, им бани къвалал я, кӀантӀа холодный, кӀантӀа вуч условияр авай. Хуьре хтайла чна гьазурда, практика рушуз кӀвале, иникай заз хьана зурба поддержка. Конечно. Ахпа ян феначир вун вечердиз лагьана хьайитӀа, жегьил вахтар я ман, сад лугьудайди зун са муаллимдихъ галаз тӀимил кьван къалура хьана. Вучиз къалура хьана лагьана хьайитӀа, за экзамендиз фена зун дарвинизмда. Единственный экзамен хьана зун кӀвале сеферда фейи, гьадан несправедливость акуна, залан за гьам аквада чкадин зун фидач. Фенач, гьар расходдан за лучше квехъ галаз ийида. Гьа чи университетский здание, общежитиеда за къачуна, за мад вири кӀвалахар организовать авуна, вечер ацукьна юлдашрихъ галаз, чна икӀ къаршиламишна гьа вечер. Зун фейи вечер гьа къаршиламишна. Гьам зи патани, конечно, дуьз тушир. Гьикьван жув гьахъ ятӀани, ни гьахъ ятӀани, ну, акьван кӀандачир зун ман. Ну, жегьилар я ман, жегьилар я. Ничего не поделаешь. Ахпа гуьгъуьнлай са шумуд сеферда зун акъатайла гьа университетдиз, Махачкъалада зун часто жеди, повышение зун, гьамиша повышение хьайиди. Предлагать авурла ваъ лагьай кас туш зун. Заз алай каса гьа дипломдин вес авай гана, амма куьтягь лагьана, гьана организовать авуна са школа авай ман, гьа шейиниз документар авазва, авазва, хъсан форма авай. О том, что он окончил курсы вот такие-то, сдал такие-то экзамены, проходил вот такой-то курс. Лагьана ихьтин документни къачуна за. Мад ваз лагьана езиз лагьана чна абурузни эвердач. Повышениейриз абур. Вавай чириз къведа. Вот гьакӀ хьайила гьахьтин кӀвалахар хьана. Ахпа гуьгъуьнлай гила и охрана природы хьайи вядеди, и школада одновременно связано, тир мяза гила мизума. Алахъна за гьич галатун чиз, галатун чиз кӀвалахна ман. Жуваз замечание тежер формада. Тем более районда чӀехибур, жуваз чидайбур яз, атӀам яз, гьабуру жуваз сана ам тахьун патахъай. Особенно благодарный я зун заз, зун гьадаз, ФатӀимат Рашидовнадиз. И хуьруьз атана, ам курирующий секретарь тир, третий секретарь тир. И хуьруьз атайла гьам школадиз атана, зи тарсар ацукь тавуна хъфей вахт хьайи туш. Са касни чӀалай гьадач. Гьада советар гудай, надо, ты на правильном пути, вот так продолжай, и так далее, и так далее. На вес жуван гьевес хкажди, хкажди, ихтилатар гьада. Районда физвай Дегишвилер, абур лугьудай, ина икӀ дегишвилер жезва, ихьтин кӀвалахар жезва. Гьахьтин куьмекар хьана гьадан патайни. Дуьз лагьана кӀанзава. Адазни гьахъ кӀандай тир. Ам са хуьруьн школадиз фена, са муаллимди тарсуна ацукьна. Гьада тарс гунуг акурла, ада минетни директорда имана акъуд лагьана. Вучиз лагьайтӀа ада хъсан тарс гайиди, зазни гайи тарс. Исраз и почтадив гьалтна, яда лагьана, вун шаир я лагьана, вун герек-герек лагьана, межлисра къвезвайди я. Заз ви гарданда галстук авачиз такурай, гьанлай башламишна акъатзавай туш ам. Вот гьахьтин кӀвалахар лугьудай, каф-баз каф къведа лугьудай, обязательно акъатайла, заз приёмдиз фидай, жуван галаз хъсан заз акуна фидай. Сразу килигна лугьузва: вот, видно, что ты учитель. Внешний вид, са вядедиз аккуратно. Лугьудай, вирида къапунна, ша предметни хьана, яна хьанс, яда адаз мани лугьуда. Вот, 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 да. И кӀвалахар хьана. Ахпа Салам муаллим, не говори, ам муаллим тушир, ам муаллим артист я. Муаллимри муаллим. Муаллим, муаллим, артист ма, артист тушни ва эхирдал. Гьа, гьа ибарада ма, гьакӀ обычно тарс гудачирна, артист гьикӀ выступать жеда сценада. Яда кьиле мефтӀеди цадай, ада и тӀуб, асяди яда и тӀуб, ам хьана. ИкӀ эцигна столдал вичин ама кьван ятур, башламишна яда. Лугьудай стихотворение, вичиз чидайдаз, вичин программадик вуч кӀватӀ хуралай. Эй, дели дивана, хьанава тамаш, ких агъсакъал я, келекур юзбаш, туьрек тарлан хьайила яваш, тифер заравал кӀан я дуьньяда. Лугьуз вичин интонация. Им биолог. Мумкин я, гьа, и филологди икӀ лугьун тавун. АкӀ лугьун тавун мумкин. А за пример къачуна хьи. А не говори, а Рауф муаллим ахпа. О, это же был, хотя он математик, он был чистоплотным, чистокровным русоведом. Ни одну ошибку он не допускал, когда разговаривал. Особенно на торжественных митингах выступал, хотя он математик, Рауф муаллим. Амма устад тир. Рауф муаллимди гайи тарсар, равномерное прямолинейное движение, неравномерное прямолинейное движение, и Комаровди къалурайла, ма чаз правильно кӀелун герек, ма чаз акьван тир ма. Адан къецела рагьметлу Салам муаллимди Сулейман бубадин папаручни юзкӀур Кьасум султан, эй, руьгь авай Багьрам, ваз вучиз чӀугвазва ихьтин гьарам лагьайла, Сулейман бубади жаваб гана, эй, руьгь авай муьгъуьн Багьрам, ам гьина кхьенва? Я лагьана гьарам. Гьарам. Гьанлай атӀана кисни хъфена заз. Чи хуьруьнви Фейзидин муаллимди зенг ийизва. Сажидин муаллим, зи СтӀал Сулейман ктабда ама. Сажидин муаллим, а ваз гьина ван хьайи гаф я? Заз Салам муаллимдивай ван хьана лазим. Эй, Сулейман, папуз чӀугун я гьарам лагьайла, эй, руьгь авай муьгъуьн Багьрам, ам гьина кхьенва гьарам? Сулейман бубадиз кӀелиз чидачтӀани, атӀа Къуръандин аятра вуч кхьенватӀа хуралай чида гьадаз, гьа, папуз къадагъа тавунвай чӀал чида гьадаз. ГьакӀ хьайила а муаллимрин гьуьрмет, хатур зурбади я. Заз и хуьруьз вун муаллимриз гьикӀ хтана? Так, вина, инсан афлан писилан садани дуьз жезвач. Са фунак дигеда гьикӀ лагьана, ваз гьикӀ аквазва, ваз гьикӀ аквазва, зазни аквазва лагьана. ГьакӀ хьайила пис инсанар авай туш. Вун хъсан хьайила, гьабур хъсан жеда. Вот, рагьметлу Азим Алиевича гана заз вопрос. Къаркай са къуз фейила, зун фидай анал. Ахпа вун вуч кӀвалах ква? За лагьана, за зун кӀвалах ква, ква лагьана за, вачи кӀвалах я. Ну, ятӀа заз гьам бегенмишна гьелелиг. За вечерний школада тӀимил кьван сятер гвай. ТӀимил. Авайди авачир хьи гзаф. Ахпа зун тир счетовод. Школадин счетоводвиле кӀвалахна за почти кьве йисалай. 55 лагьай йисуз зун хтайди я, гьа, прям декабрь йисалай башламишна, школада заз гана кӀвалах, рагьмет хьуй Амирисланов, директор школы тир. Ахпа хъсан итим тир, тербиячи тир. Дуьз лагьана кӀанда ман? Гьада мукьва-кьилиди, стхад гадади, зав гана вири гьада данныяр, гьадакай за ктаб туькӀуьрна хканвай. Ахпа стха, дуьз чирвал кӀандачир заз ман. Гила жегьилар авайди чун ман, собрание тухуз, зунни рагьметлу Бедалов фида КӀварчагъ дередиз. Да, жегьилар тӀимил кьван хъивегьнай жезвачир, ма авай кӀвалахар хьи. Ахпа илифарди чун, чун лап хъсандиз, гьуьрметдивди кьабулдай гьа инсанри. Ида за адаз хъша илиф, адаз авайди гзаф ученикар авай хьи чи ана. ГьакӀ чун собрание тухуз фида гьар четверг куьтягьдай кьилера. Гьа икӀ фида чун. Ахпа, квал, гьа, Азим муаллимди лагьана, вун лагьана, хъфида лагьана педагогвилиз. Я муаллим, лагьана за, гьелелиг заз чизва хьи, а педагогвилиз хъфин патахъай за третий курс куьтягьна кӀанзава. Ана психология, методика преподавания, ихьтин предметар атанва, абур гудач. Абур лагьана исключение лагьана, тагана эцигдай кӀвалахарни авайди, по состоянию семейной условиялиз килигна лагьана. Пакам кумаз ша кӀанда зи кӀаник лагьана кӀвализ. Заз фидалди лагьана университетдиз лагьана, чун кьведни лагьана, адаз фена, Министерство просвещениядиз лагьана, килигна хкведа. Ну, заз шад хьана, я муаллим, абур дуьз кӀвалахар я, вуна легьей кӀвалах, чӀехиди легьейдаз кӀвалахдиз яб гуз вердиш жезва, гележегда абур герек къведай кӀвалахар я. Гьа икӀ зун пака сятди ругуд, амма муьжуьд зураз, штык хьиз ибур гьаятдиз тарахъайди. Им авазва. Залан пака муьжуьд зураз зун гьинал жеда. Ну, хватит нам, ну, ана авайди лагьана зи ученик ина Мантаев, он замминистра по кадрам был, Мантаев. Вот чна чун очередь ина, абур патахъай, ата прихожийдай ракъайна коридордиз килигна очередь. Гила за суал гузва, я зун за атана ина, ибур виликина фи, жезва заз, ма, физ хьайитӀа лагьана за, ну, дефендер чара авач хьи. Ина лагьана заз явашди, зун фида лагьана, через лагьана 5 минут чна вуч ятӀа лагьана, ваз алай эвера секретаршани, вун гьазуриз акъваз ина кьван хъфимир лагьана. Ахпа гьа икӀ хьана, са вад минут фенач, ади лагьана акъужна са дишегьлиди. Ахпа я лагьана за, куь министр лагьана, зунни яваш-явашди и са патаз вил яз-яз, и авай. АтӀабурукай регъуьзва, э? Ибурукай регъуьзва, заз гзаф регъуьзва ман. Ну, атӀабур гъавурда кьуна ман, в чём дело. И фейи иш касни акунани? АтӀамани аккуратно алукӀдай тир, аккуратно ахьтин вид авай тир, да. Ахпа гьина авай цӀуй акъатай мадни гьадал жеди. Эхирда зи рикӀел алама, китайский ачи су тирди куьн ятӀа, пекдин материал акъатнавай. Гьадакай костюмар авайди, китель костюмни и шалварни. Аккуратно, вичин фясни алаз. Аккуратно любил он. Маса кӀвалахар авуна гьа. Сифте Волгаяр ам хьайивайди, Волга машин къачунда. Сифте мебель, венский мебель продажадихъ гъейри, венский мебель къачун. Но он сам был аккуратный, очень аккуратный. Вучиз лагьайтӀа аккуратность инал акунай за кӀвализ фейила фагьумзава хьи. Зун атӀа са вуж хьайитӀани формада ацукьзавач хьи, зун аккуратно ацукьна, аккуратно къарагъдайла, о, правильно, гьана эхир кьиляй лугьудайда. Анрал царапинаяр ава, атӀабур ава, гуьцӀ кӀанда, аккуратно кӀанда кас тир ам, гьакӀ аккуратно суал авай вичихъ. Гьа ина заз хтайла за фагьумдай ман, бязи межлисра атӀа муькуьди. Ахпа ахьтин гьуьрметлу кас тир са гафуналди. Ида ахпа лагьана Мантаева. Зи лагьана, им вазият эвериз лагьана, им ятӀа халисан зи секретарь туш лагьана. Им временно лагьана, зи халисан секретарь лагьана, ва за гила отчёт гуз туш лагьана, за гила и жуван дуст яз атана лугьуз лагьана. Ам на похороны поехала лагьана. Она приедет после обеда, вот так лагьана. Обязательно приказ ты получишь у себя в селе через, в крайнем случае, 2 дня. Обязательно, это я обещаю. Это непростые слова. ИкӀ лагьана, чна гъиле яна, зун экъечӀнава. Зун экъечӀайла абур очередьбур алаз килигиз акъвазнава. Залан за. Бахтавар. Ничего не поделаешь, это от меня не зависит. Это независящие обстоятельства хьанвай кӀвалах я. Гьа икӀ зун хтана, ву, августдин совещанияр мукьва хьанвай вахтунда, 28-е число, хьиз заз герз память дегиш туш. Шад зун, шаир зун, гъинал гила жуван чирхчияр аквазва хьи, рагьмет хьуй Тагьир муаллимди эверзава, за садалан ваз лагьана, Тагьир муаллимди эверзава. Ву, адан рикӀел акафтир, чӀуру хиял авай, кафир лагьана, ваз лагьана, чӀехи чирхчияр эвехьтирди хьана. Зун тӀапӀ гъавурда кьуна. Идаз минет тавуна, чаз. Ну, ада гьадан дуьз кӀвалахар авур. Вучиз лагьайтӀа, тир лагьана поедешь лагьана, в Ялцугъар поедешь. Организовать семилеткаяр. Обязательно я тебе помогу. Не просто слова, помогу пойти, устроиться в твоём селе. И он так и сделал. 2 года я работал в Ялцугаре, кьве йисуз кӀвалахна. Ахпа са йисуз мад минегьнайда, агъа ара, вини ара кӀвалахайла. Юхари Араге работал ещё года. Это на прибрежной зоне трассы, необходимость жедач ваз машинрик кӀан, ты будешь чувствовать как дома, лагьана. Хтана йисуз гьанра кӀвалахна. Ахпа пуд лагьай йисуз, кьве йисуз гьанра, амурла гваниз, ада куьмек гана, ина заз причина акъатна, ина интернат хьана, рагьмет хьуй Шихмугьаммад кӀвале, полединица, аман гана заз, гила хуьр лугьуз вири хквезва хьи. Рагьметлу зи дуст тир, амма сифте чирвилер заз чирвилер, чирвилер гьам я. Я лагьана, ина интернат хтанвална, полединица зав гузвална, зун загружаться. Он не был. Он 14 часов или вот так был. А математик, настоящий математик он был. И вот полединица гьадав гана, полединица заз багьна акъатна. Ахпа и гвай гадайрини са 4 сят, 2 сят са девятда, 2 сят са девятда, дарвинизм курс авайди, 2 сят авай тир. И 4 сятни полединица воспитатель зун хтана и хуьруьз. Так что заз куьмек са касди фланда гана дуьз жезвач. Заз куьмек гана вирида, зи яр-дустар, чир, я, авай секрет, ихьтин багьна ава масадарал, гьахьталди, икӀ авал, бес куьмек туш жуван. Еке куьмек я. Еке куьмек я. Гьа икӀ зун хтана. Ахпа кӀвалахдикай рахайтӀа, за вири къуватар эцигна, завай жедайвал кӀвалахна. Гила ви тариф чна ийида, ида Назир стхади авуна. Гьелбетда, жува-жуван тариф авун кӀан жедай туш ман. Ийидай туш, вучиз лагьайтӀа на ви пеше кьилиз акъудна. Назир стха, куьнени и хуьруьн къене, патарал еке тир зегьметар чӀугурди я. Са кьве ихтилат куь уьмуьрдикай гьанайтӀа пеш жедачни кьван? Ийида ман, Сажидин муаллим. Гьелбетда, зунни гьа и хуьряй я. Зи буба участник тир Отечественный дяведин, гьамни муаллим тир. Зи бубани, гьадахъ галаз кьве стха, пуд стхани муаллимар тир абур. Мегьамед зи бубадин тӀвар я, Сиражудин, ими и Шагьабудин. Ибурукай Сиражудин ими добровольно фена армиядиз. Гьадан заявление гила-гила къведал амазмай военкомат. Муькуьбур кьведни фена, фронтдиз фена. Сад ибурукай пуч хьана, Шагьабудин. Ахпа кьве стха инвалидар яз хтана. ГьакӀ хьайила зи бубани муаллим тир. Зун гьа и хуьре дидедиз хьана, и хуьре школа куьтягьна. Гьа Азим муаллимдилай, Амирасланов директор тир за школа куьтягьайла. Гьа куьтягьай йисуз зун сразу поступать хьана, 61 лагьай йисуз университетдиз. Гьа йисуз чи стхади, зи чӀехи стхади Максима гьа физический факультет куьтягьзавай. Ахпа зун гьа факультетдиз гьахьна. Гила вучиз гьахъ лагьана хьайитӀа, 61 лагьай йис ихьтин йис тир ман, Гагарин цавуз экъечӀнавай йис тир, Гагаринан биография чирзавай чна. Адаз физикадай пять авай тир, математикадай пятьар авай тир лугьуз, жегьилар гьикӀ я кьван, чазни космонавтар жез кӀан хьана куьрелди. ГьакӀ ина 61 лагьай йис чазни чакай жедай хьиз хьана ман космонавтар, физика хъсан чирайла. Гьа икӀ закай университетдин физикадин студент хьана. Вад йисуз кӀелна университет. Куьтягьай вахтунда, ну, писни куьтягьнач, хъсан куьтягьна, университет куьтягьайла. Распределениеди хьана, Абуталиб Абилов ректорни ацукьнавай, министр Гамзатовни ацукьнавай, распределение авай чаз. Ибуру заз лагьана, и Гамзатов, молодой человек лагьана, вы поедете лагьана, Цунтинский район лагьана, Аварский район лагьана, будете работать и завучем школы лагьана, и часы сколько хотите, столько будет. За лагьана, зун Кьасумхуьруьн райондай я, зи районда ихьтин чка ава, бес зун зи райондиз хтун тур, заз гьабурни кӀан ийизва я лагьана, за эгер чка авачтӀа, зун фидай, заз яхинтар чир хьана куьрел, Абуталибаз хъуьруьн, лезгидал лагьана заз, на лап хъсан лагьана хтун лагьана. Лагьана ректор. Куьрелди зун хтана гьа йисуз, 66 лагьай йисуз за куьтягьна, землетрясение хьанвай йис я чи районда, Хутаргърин средний школадиз. Хутаргърин средний школадиз, гьа вахтунда залзала хьана, ахуьр гзаф чкӀанвай Хутаргъар, гзаф чкӀанвай, кӀвалерни ферер атанвайбур тир, куьрелди. Ну, за ина са яргъалди кӀвалах авунач, кьве варз зура кӀвалах авуна Хутаргъа, зун ина армиядиз эверна. Ну, армиядиз а вахтунда Исмаилов Бадрудин директор тир, хтул лагьана, вур акъарна армиядиз жедач лагьана, за диде-бубайрин патайни кхьида, хуьрни икӀ авайди, чан муаллим лагьана за, четин тир ман, зун холостой итим тир, столовая авачир, муькуьда авачир, гьакӀ ина зун армиядиз финиз, заз физ кӀан хьана. Ну, гьа армия алатайла мад кьисмет хьана гьа хуьруьз. Гьа Аламише хьана ахпа адакай за са йисуз служить авурди, высшее образование авайла са йисуз служить авур тир. Аламишедиз хтана, Аламишеда зун абуру тайинарна завучвиле. Гьа вахтунда района Шихзагиров Таир муаллим я. Хъфена зун завучвал авуна, ана за кьуд йисуз кӀвалах авуна Аламишеда. Исятда хуьруьн школадин директор Рагьман муаллим, и чаз районда хьайи, гьам зи ученикни я, ана за тарс хьайиди гъвечӀи классра. Ахпа мукьвал хуьр яз акурди зун кьве йисуз зи квез хтана, гьана заместитель яз директорди. Ахпа 73 лагьай йисалай заз кьисмет хьана зи хуьруьн школада кӀвалахиз. Сифте за са вад-ругуд йисуз муаллимвал авуна. Ахпа за ибуру завучвилиз тайинарна, Зейнали муаллимди кӀвалахизвай тир, директор тир, Небиуллагь муаллим кьвед лагьай школадиз директорвилиз хъфейла, зун гьада чкадал директор хьана. Ахпа 20 йисан къене Сажидин муаллим за директорвал авуна. 20 йисуз зун руководитель хьана школадин. Школа гьа чи девирдани, гьа залай виликни, Зейнали муаллимди кӀвалахизвай девирдани квезни мад хъсан чида, хъсан школайрин жергеда авай школа тир. Гьа зи девирдани са, например, са жалоба кьванни, Азим муаллимни шагьидни алазвай, са жалоба кьванни и школадилай гьа 20 йисан за кӀвалах авур девирда, директордилай, завучдилай или маса абурулай фейи туш. Дисциплина, мягькем дисциплинани авай чаз, хъсан коллективни авай чаз, гилани пис коллектив туш, тапарар тир, гилани лап хъсанзавайди школа. Ахпа и агалкьунарни авазвай чаз, агалкьунарни авазвай, чирвилерни гузвай. Ну, чирвилерикай са кьве гаф лугьуз кӀанзава заз. Чирвилер эхиримжи вахтара, эхь, измененияр, дегишвилер гзаф физва республикада, гьукуматдани, и райондани ЕГЭ-яр, ибур гила строгий тухуз алахънава, муькуьбур я и так далее. ИкӀ я, за гьамишанда фейи сеферда за лагьай тир. Экзамен гьи къайдада тухвайтӀани, экзамен дуьз тухвана хьайитӀа, гьи экзамен хьайитӀани хъсан я. КӀантӀа гьам ЕГЭ хьуй, кӀантӀа за Азим муаллимди кьазвай или вуна кьазвай экзамен хьурай. Дуьз, честныйди кваз кьуна, ахтармишна чирвилер хьайитӀа, гьам экзамен. Вот, например, 57 лагьай йисуз первый выпуск авайди чи школадин. А вахтунда кьуд кас медалистар авай тир, Азим муаллим, ви рикӀел алама хъсанди, за лагьайди рикӀел хъсан алама. АтӀа Зиявдин Платов, Рагимханов, Челябов, Алиев. Медалар лагьайла са школада кьуд кас лагьайла, атӀанвай министерстводин чӀалал ам атанач, а вахтунда акьван авай тушир хьи медалар. Ибуруз гьаниз эверна, давай чна абурун проверка ийин кӀвалах. Гьабуру проверка авурдалай гуьгъуьниз ахпа гузвай тир медал. Дуьз лагьайтӀа, абуруз виридаз хьанач, садаз серебро хьана кьведакай. Гила зун мягьтел жезва, са бязи йисара 20 кас, 30 кас райондай медалист. Зун шад я, я хьурай, я жуван райондай хьурай. Но чирвилер авай медалист хьана кӀанда. ГьакӀ хьайила чирвилер чна гьикьван абур мягькемарайтӀани, чирвал за чиз, зи фикирда, са тӀимил кьван зайиф я. Ну, адак себебар гзаф ава, Сажидин муаллим, са ЕГЭ-рин, са абурун авач. Гьа, педагогический кадрайрин зайифвал ава исятда. Муькуь, гьа, экзаменрин зайифвал ава, и так далее, и так далее, ихьтин абуруз. Вот, гьа, гьакӀ за гила-гилалди 216 лагьай йисалди за кӀвалах авурди я. Ахпа за зи хушуналди Майрудин муаллим ам яз, зун акъвазин лагьана за директорвиляй, Майрудин муаллим амаз. Зи кефиярни авач лагьана за, завай ман себебар авазвай. Майрудин муаллим заз лагьана, вуна гзаф самбар йисара кӀвалах авунвайди лагьана, гьа жегьил жедалди ам лагьана, Назир муаллим лагьана, гьанал вун сятер кьамир кӀантӀа лагьана, гьакӀ амукьайтӀа, гьакӀ акъвазайтӀа хъсан я лагьана идаз. Ну, гьа ида хатурдай хьиз са йисуз мад кӀвалах авуна за, ахпа куь чӀехи Жибраил муаллим района хьайила, зун идалай лагьанач, зун ам дустарни я. Жибраил муаллим лагьана за, зун ада ваъ лагьайди я, зун акъвазда кӀвалахай лагьана за. Гьа икӀ директорвал акъвазарнай за. Гила зи Сажидин муаллим пенсияда ава. Вот. Районрихъ галаз, муькуьбурухъ галаз, сабагь хийир, абад хийир ава, школадиз зун физва, коллективрихъ галаз встречать жезва. Ну, гила вердиш хьи, са хизан хьиз я. Абур жедач. Чухсагъул. Чан сагъ хьуй. Я, Азим стха, квехъ вуч хизанар ава? Хизанар гзаф хьун инсандин бахт я. Бязибуру лугьуда, туш лугьуда, хъсан, спокойно яшамиш хьун, спокойно хизанар эвлен жезва. Ну, аялар ва чукӀуна къал жедайди я. Аялар чукӀумар акъудна, аялар надин жедани. Абур хена кӀанзава кӀвалахар ма. Аялар хена кӀанзава. Исятда заз чи Адиловрин хизан кьуд хизандикай ибарат я. АтӀа рушар хкудзава за, хкудна лугьузва. Кьуд хизанни исятда чпин кӀвал-югъ ава, яшамиш жезва, жуьреба-жуьре чкайра. Кьве хизан, чӀехи гадани гьадалай гъвечӀи гада, по яшдиз килигна лугьузва за, Дербентда яшамиш жезва. Кьве хизан чи, са хизан чи Москвада яшамиш жезва, адаз гила гада хьана, чӀехи хьана, гила за кьве хизан гьакӀ я лугьузва ман, гьана кьве хизан хьанва. Ахпа са хизан чи Сургутда ава, Лянторда, Сургут къвал, гъвечӀи шегьер Лянтор лагьана. Гьана ава, гъвечӀи гадади кӀвалахзава гьана. Гьана авазва ахьтин организация лугьуда адаз, эдакайтӀа тешкилатчи. Тешкилат, арадал атанвай, гьана директор я. Так, организацияни язва торгово-строительная компания. Гьам директор язва гьам. А гъвечӀи гада гьана ава. Ихьтин кьуд хизан ава чаз. Гьабуруз исятда аялар хьанва, авазва, гьабуру кӀелзава. Например, Москвада авай гадади, са гадади куьтягьна Менделеевский, ама университет, химический, гьана кӀвалахал алазва, гьана кӀвалахзава. Ана гила артухан профессияр хьанва. Охрана природых связанный тир. Ахьтинбур ава ман. Азим стха, зун гъавурда акьазва, бубади гьихьтин кӀвалах авунатӀа, гадайри гьадалай хъсан кӀвалахни авунда. Хтулри мадни хъсан кӀвалахарни авунда. И хуьруьн къене ви аялрикай куьмекар авай чкаяр, кӀвалахар самбар ава ман. И мискӀин эцигунин кар, ам гьикӀ рикӀел акъвазнава, ам квелай башламишна, и гьам ахъайдай юкъуз за иштирак авурди гьана муькуьд я, гьадакай са ихтилат авурди ман. Ихтилат ихьтинди я. Заз, например, гьа мискӀин эцигдалай гьакӀан слухар къвез хьана заз, аялдиз ви икӀ ийиз кӀанзава, икӀ ийиз кӀанзава, масабур ава. Но вичи заз лагьанач ман, вахт сифтеда за лагьай туш. Вучиз гила лагьана кӀан хьайитӀа, за ваз лугьун, чи кӀвале авазвай тир чи диде, кьуьзуь диде. Кьуьзуь хьана 101 йис куьтягь хьайила, йисни сад куьтягь хьана, кьве йисуз акатайла ам кечмиш хьана. 99 тир, гьикӀ пирол кечмиш. Ну, рагьмет хьуй вичиз. Ахпа ам динэгьли тир. Гьа диде чи? Ну, гьа девир тимар тир. Ахпа ада куьтягьнавай тир медресаяни, вучни куьтягьна, аккуратно тир. Диде. Аккуратно тир. Ну, медреса куьтягьайтӀа ма, Алкьвадрал куьтягьун мумкин. Ва гьавайди икӀ авай, гьавайди временно, гьавайди временно, гьа чи хуьре школа ахъайиз гьикӀ агалкьунтӀа, гьа медресада кӀвалахна хьана. Чи хуьре авазвай муаллим Темирхан лагьана, ана. Хивда. Хивда. Чида заз ам. Гьам зазни хъсан чида, вучиз лагьайтӀа, сада повышение хьайила, Жамалдин лагьана, рагьмет хьуй вичиз, гьаман повышениеда аваз, чна ял ядай вядеда атана са кьуьзуь тир вичи кьилив салам гана, хабар кьуна. Яда, им вуж кьван дикъетдив чахъ рахана, хабар кьурла, хабар кьурла. Аллагьди ам лагьана, гьабуру кӀвале хьана, гьабурун эмедихъ галаз мехъерунна ада. Гьа, крупный фекьиди мехъерунна, амма ина ян хьанач, ина ян тухунач лагьана хьайитӀа, ада вилер буьркьуь тир ман. Вуч аккуратный, къаш, къумах авай гьахьтин дишегьли тир, ну, вилериз аквазвай чи. Ну, ятӀани ам рази хьана, заз лагьана гьа вилер авачир, бегенмиш я, ада къачуна, абуру къавум-къардашвилерни хьана. А гуьгъуьнлай гьабуруз финар, ибур гьабур иниз тунар, ихьтин кӀвалахар хьана куьрелди. Гьа Темирхан акуна заз впервые гьавайди. Ну, хабар кьурла, акуна кьине ихьтин, акьул авай тир хьтин тир лагьана, чирвилер авай. Гьахьтин кас хьтин тир гьа кас. Ам министерстводиз хтана. Вот, авайди чун лап гъвечӀи аялар я ман. ГьакӀ хьайила, дидеди и Рамазанди варз атайла, ада чун ам гьикӀ суварзавач чи, ада гьамиша физни кӀелдай. Чи кӀвале авай кьуркьанар авай ман. Абур зун авачиз кӀвале атанвай са кьуркьанар къачуз къекъвей, гьабурун чпиз хийир авай шейэр къачуз. Чи кӀвале абур гана гьама. И чичӀела атанвайди. Вуяр хьана гана. Гила са гъвечӀи шей ама гьа дидедин. Гьерекатна шей чкадиз кӀелдай, гьахьтин гъвечӀи шей ама. Ада зи ктабра аваз, гьана авазва. Ахпа гьам динэгьли тир. А кӀвалах чидай, гьа, зи аялди чидай. Гьам патал фейила, иниз-аниз фейила, гьада сок, гьада захьтин шей авачиз хкведачир. Значит, гьада и виски зивуни, вике, деда. Гьада. Къачун за ваз откровенно лугьун ман, за, например, къенин дин кӀандач лугьуз туш за. Зун современный диндиз, зун исятда. Ну, чун советрин, чун советрин девирдин аялар я ман. Аллагь алатайлани, ийизвач хьи абур чпин везифаяр, кӀанарзавайвал тамамарзавач. Ну, чна абурукай рахадач, абур гила, абурукай рахун герек жезвач, дуьз. Абуру гьар са девирдиз вичин са къайда ава. Къайда ава. Гила, значит, и хуьруьн къене, мискӀин авачир хуьр Докуй лагьана. МискӀин зигина. Куьне гъуни куьне хуьре авай тир зурба ма, гила и кӀвалахда акьуллу. Куьне ина Надир муаллим лугьузвайвал, школайризни куьмекар гузва. Аллагь рази хьуй, куьз лагьайтӀа. Гузва, обязательно. Обязательно жуваз куьмек авуна, жуваз хатур авуна, са касди масадаз хатур авуртӀани гьам рикӀел. Гила гьабур, гила гьа кӀвалах са добавка ийизва. Чи хизандик вообще, чи аялрик тем более, квай туш. За икӀ авуна, заз ихьтин услуга я, заз, допустим, гьуьрмет ая, ам чи авай туш. Чи авай адет ихьтинди я. Авур чӀал чир тир садазни. Авуна, Бубайри мисални авайди я, диндин месэлани ма. Авур хъсанвал къахчунрайла гьам тавурдай жезва. ГьакӀ хьайила чи гила, эгер чна передача давамарайтӀа, кьве югъ, пуд югъ кӀанда, и 90 йисан девирда гьукуматдин кьилерал атай крарикай. Ну, 90 тахьайтӀа, чун гьич тахьайтӀа, 70 йис, 80 йис чи сознательно и уьмуьрда фенва и районда. Райондихъ ГъвечӀи девирдихъ гекъигайла, гзаф хъсан кӀвалахар хьанва, хуьрера аваданламишзава, и райондин къене еке мярекатар тухузва, асфальтир тузва, цӀийи зданияр акъатнава, муькуьд я. Гьа са вахтунда гьар са хъсан кӀвалах и райондилай башламишзава, къачун чна шегьердин мярекат жеди мукьвара, амма и чи райондин Имам Яралиевич кьиле къвалда, регьбер тахьайла, Сталин хьаначиртӀа, гъалибвал къачуз жедачир. Къачуз жедай жеди, но ам са Сталин хьтин кас кӀанзава. И регьбервал гузвай Имам Яралиев ва ихьтин еке тир оргкомитет кӀватӀна, им гьар йисуз кьиле тухун, им зурбавал я. Гьа са вахтунда и райондиз Нариман Шамсудинович хтайдалай кьулухъди жезва кьван цӀийивилер, цӀийи крар, муькуьбур дидед чӀалал талукьарна. Ина мукьвара дидед чӀалан сувар кьиле тухун паталди чи депутатри гъилер хкажна, зун шад я, и кардал вирида шад я, вучиз лагьайтӀа дидед чӀал фу я. Фу туьтӀуьн тирвал инсандиз беден хуьз жедач. ГьакӀ хьайила, гьа чаз чи чӀал хъсан чир хьайила, чаз маса чӀаларни хъсан чир жеда. ГьакӀ хьайила, заз икӀ лугьуз кӀанзава хьи, и адалатлу хуьре адалатлу кӀвалахар ава, адалатлу инсанар акъатнава. Идаз, Куьрхуьруьз, Агъа СтӀалриз хьиз, муаллимрин хуьр лугьузва, гзаф чкайра ина авай аялриз гана гузва, тарсар гузва муаллимар акъатна, артухарбурни аваз, вилик фена, чирвилер къачузва, уьмуьрдин хъсан ири камар къачуна, чпелай чешне къалурзава. За са гъвечӀи гаф лугьун хьи, ина зи хтул Куьрхуьре хьи, Султан халум, агъа Кьасумхуьруьн майдандал акуна заз, на, заз халу гьикӀ я, жузун кӀанзава, вугьиз я, за школада руша кӀелзава, за гьада гьикӀ кӀелзаватӀа килигиз фена. Заз ван хьайиди я, и Куьрхуьруьнбуру са муаллимди кьван муькуь муаллимди зи аял вад я, кьуд я лугьудай тушалда. ГьакӀ хьайила, чухсагъул, аферин, куьне куь бубайрилай амай хъсан адетар давамарзава, куь хуьр, куь жемят адалатлу жемят я, гьам чи райондизни ихьтин хуьрер гзаф хьун, гьар са хуьруьн вичин такьат, къудрат хьун чи мурад я. ГьакӀ хьайила къе инал чна квехъ галаз ацукьна авуна суьгьбет, гьелбетда, вуна ви кефи авачтӀани, заз аквазва и суьгьбетар авурвал чухъ хьана, Назир стха, вун гила пенсияда авайди хьанач, вун исятдани кӀвалах кума. ГьакӀ хьайила инал атана зегьмет чӀугуна, куьне и халкьдиз, куьне ийизвай кӀвалахдикай, куь хуьруьн къаматдикай ихтилат, суьгьбет авуна, квез чухсагъул, аферин, куь хуьруьз къведайбур ихьтин шадвилерал хьуй, куь хуьр авадан хьуй, чи район, чи Россия авадан хьуй, и чи суьгьбетрай яб акалзавай чи райондин эгьлийризни Аллагь рази хьуй чпелай, чахъ яб акалай. Гьуьрметлу райондин эгьлияр, ине алай йисан зулухъди чна республикадин, Россиядин масштабда и чи районрин вири мугьманриз эверна, 90 йис хьунухь им тӀимил вахт туш, райондин и мярекатдин къаршидиз тухванвай и передачада иштирак авуна еке тир заслугаяр авай Адил Азим стхади ва Гаджиев Назир стхади, квез чухсагъул, аферин. Чна иналди, гьуьрметлу ватанэгьлияр, чи передача акьалтӀарзава, яб акална, чухсагъул.